Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi aijja hóbor loi házir ói aijja bout din bade. Toi onora to hoi faro, kiyólla muntu ai no fari, házir, mosomor halot hóraf, ei sei. Toi aijja din beci sintar hóbor loi onora muntu aiccí, Gazar halot beci hóraf. Halot Amerikar de Israele ze plan ókkol banar báin, halot endilla lager, plan bana loire. Gazar manúic unor báin hátiyar loi fare, búk fare, mane hánare hátiyar banai fare, sáf gorí mari félaibo báin Israel. Toi Israel de Amerikar torfóttun furafur proses endilla gorí banai fela lager. Onora só báin hána loi hondilla duk óiye ítarattú. Endilla ze sula asé báin, sular maze hána ókkol tura gorí fagail ze lainot manúic tiyari ói ítara hána surar. Ar uggúa fuaye báin só onora hánare keén gorí felar. Hána háibolla no fadde báin ítara hána. Endilla gorí duk hocto gorí ehón Gazar maze báin zindigi gorí de hána loi duk hocto gorí de. Toi báin endilla hána iínolla buli de báin Gazar maze ehón hána iín endilla suraibolla giyé de hána iínor uore. Endilla lainot maze hamla goron de Israel ttú aijja 3-4 dinor bútore beca beci manúic ókkol mari félaiye, iín añí onora furafuri report dim. Israel ttú aijja hamla gorí ore endilla hána surati giyé de ítarar uore hamla goijje. Iínor aijja manúic 25 zonor maze iínor report hoiyum báin. Yar bade West Bank or maze endilla Gazar maze beca beci zulum ókkol gore, iínor babute hoiyum. Toi báin onora report ziyán dekór cúruttún, yíanor maze onora ki hoiyán só, Israel torfóttu báin aijja hamla goronor zoriya kessú reportor maze 35 zon ar kessú reportor maze 30 zon, mane 30 de 35or bútore Israel torfóttu eén manúicor uore hamla goijje. Endilla manúic ókkol hána de de thaimor maze manúic ókkol zaire furai giyé goi, endilla beca beci manúic ókkol zaire furai giyé goi hána. E zagar uore Israel torfóttu hamla goijje, kile hamla goijje, kile open fire goijje Israelor military torfóttu. Yar bade endilla ziín tank ókkol asé, gari ókkol asé, lorair, iín loire tuf ókkol félaiye, félanor zoriya 30 ottú 35 zon loti Folostin manúic búkka, ziín búkkor zoriya, buzó né báin, mora, adá mora, adá mora manúic ókkol lainot zai tiyai goi endilla hánalla buli, ítarar uore hamla goronor zoriya 30 ottú 35 zon loti manúic mara giyé. Ar endilla report mutabek 150 zonor uore loti manúic gáil óiye hoiyé reportor maze hoiyé. Toi onora dilor maze ekkán sual aibo de, hána góil de buli hoór, hána hone barer de, en hoiyé ekkán sual asé, yían maze onora hoiben. Ehón hána ziín barer báin, tura mura barar de, báin, hána barer de, barar de. Hone barer de hoilé, Amerikar de Israel policy banai, uggúa policy gorí ore báin, uggúa private company banai, company NGO no, UN no, UN no der, honikkar no der, tiya foicá. Company uggúa banai, private company, íbare ítara zimma diye, private company ókkol íbare ítara zettú mone, zeddún dua gorí fare, zeddún fare, zendilla mone tar monca mutabek inor ki gore, hána ókkol der, kintu Gazar manúic ókkole búk bordac gorí no fari. Ela private company ókkole hána diliyo, hom diliyo, buzó né báin, ela hamlar zoriya moilleyó, to hána inolla zaire lainot tiyar gorí báin, kiya búkkor bordac tái no fare de. Aijja 3 mac foijjonto officially hono hána goli no fare báin. Te private company ziba asé, te company íbaye Israel de Amerikaye zendilla hoó, endilla mon monca hána ókkolor barer de báin. Toi báin report arekkán ziyán lal gila laiccé onora yíanor maze, yíanor maze hoó de at least bóle báin ebbe homor maze e private company íbaye hána diya cúru óiye loti. Aijja dinor maze 35 zon loti, 30 zon loti 35 zon mara giyé onora dollar tolor gánor maze dekó, report ziyán onora dekó, yíanor maze total aiccé de. Endilla 50 ya báin 52 zon loti manúic bóle ya private company íbaye hána barer loti, mane hána der loti, 52 zon loti manúic sirif hána suraito aiccé de manúic Israele open fire goijjé endilla mara giyé bóle báin. Israele open fire goijjé endilla mara giyé, endilla open fire goronor zoriya mane dura duri óiye, open fire goijjé endilla tank loi hamla goronor zoriya manúic ókkol ziín zoma óiye báin, tara dura durir maze manúic mara zar, ar tara tufor gula foronor zoriya, open fire goronor zoriya, gulir gula foronor zoriya, endilla total 52 zon manúic sirif hána suraite giyé de endilla búkkor manúic mara giyé bóle báin. Toi báin private company hoó de onora ziba hoór báin, onora só report maze UN hoó de private company ziba asé báin, íba UN e tarare beca beci mana goijjé, tuáñra ere hána no baitto hoiyóre, kintu Israel de Amerikaye goddari gorí ere private company íbare zimma diyóre ere hána ókkol barer. UN or torfóttu hoiyé de onora só ei ziba private company ókkole hána ókkol barer de asé. Ei Israel de Amerikar yián ekkán furafur torika, mane Israel de Amerikar ekkán torika, ei búkka manúic inore mane zoriya banaiyóre maribálla buliyóre, mane hána barer hoiyóre ekkán endilla bahana banaiyóre, endilla maribálla buli yián ekkán ítara alok ekkán ki loiyé de, mane style loiyé de. Yián ekkán mane toiyari goijjé de tara ki mane Folostin manúic ókkole hána bari de en hoiyóre ekkán de maribar style. Mane hátiyar loi mare, eto dhilla gorí mariba de, maijja no de, UN or torfóttu hoó de bái. Amerika de Israel eggúa noiya style loiyé de Folostin, illa Gazar búka maincóre maribálla buli en hoiyóre hoiyé. Toi ziba private company hoiyóre bái, íba UN or torfóttu házar bar mana goijjé, tuáñra hána bilkul no baitto, hána bilkul no baitto, en hoiyóre mana goijjé. Kintu UN ore hána baittó no diyóre eçé, UNRWA zibá eçé hána baçá de asé, ibáre hána baittó di, Amerikar de Israele goddari gorí, private company asé de, ibáre táile hána ókkol baçabar. Kintu Gazar manúic zedún asé bái, iín beci búkkor bordac gorí no faron zeriya, kintu tará baçileyó tará hána ókkol iín loibolla buli bái beci mojbur ói giyói, iínolla zar. Iínolla zar de Israel torfóttu aijja hámla goron zeriya, illa kessú dinor bútore bái aijja 35 zon, illa yar agor iín report totale 52 zon lóti manúic hána surati gorí endilla manúic mara giyé bái. Te bái ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde bái, onora report aiccé de anomma só, 50,000 lóti gura maiyafuain yátoba morotfuain. Gura maiyafuain morotfuain dunóigin só dóri 50,000 lóti bóle bái mara giyé yátoba gáil óiye e 20 mac iínor mazé. E 20 mac, sirif 20 mac ziín zong soillé bái, iínor bútore bóle bái 50,000 lóti fuain mara giyé yátoba injur óiye. Kintu report mutabek illa 20,000 lóti fuain mara giyé, ar 30,000 lóti illa report mutabek buzá zadde, 30,000 lóti fuain gáil asé Gazar mazé, ehón maiyafuain morotfuain hísab gorí total 30,000 gura fuain gáil asé, illa 20,000 foijjonto gura fuain mara giyé bái. Total dunóigin miliyóre mara giyé de gáil dunóigin hísab goríyore 50,000 lóti Gazar mazé sirif 20 mac iínor bútore fuain gáil yátoba mara giyé hodún 50,000 Gazar mazé bái. Gazar hálot bái endilla soler de. Toi endilla ziín bái beca beci gáil óiye de fuain ó asé, endilla mara giyé de tó asé, biín fuain gáil óiye de bái, bái hátiyaror hámlar zoriya na gáil óiye bái. Ótolla bóli report onora lal ziyán gírawal dekór, yíanor mazé hoóde ek dinor mazé bóle bái, sirif ek dinor mazé fañs zon lóti fuain mara zar. Fottí din, mane daily fottí din fañs zon fuain mara zar. Ziínottú kensar biyaram óiye bái, kensar biyaram óiye. Toi kensar biyaram no kiyólla óiye bái, onora só. Endilla, yo, haijjar report arekkán mazé dekkí de bái nai. Endilla Egyptor border mazé bóle bái, endilla 3,000 lóti truck tiya dekkí. 3,000 sirif dabai loiyóre. Sirif dabai loiyóre, hospitalor dabai ókkol loiyóre, sasomana loiyóre, 3,000 truck sirif dabai loiyóre Egyptor border mazé hontiyat asé bái, Gaza mazé goilto no de. Toi bái, endilla óile Gaza mazé lac ókkol endilla ziín ki ór bái, injur ódde asé fuain ókkol, tará dabai gorí no faron ze, taráttu fottí zon kensar biyaram aigiyé bái, ziíne gáil óiye taráttu kensar biyaram aigiyé. Kensar biyaram aiyónor zoriya hár din, mane fottí din fañs zon, fañs zon, fañs zon fuain, illa report mutabek, average report mutabek, fañs zon, fañs zon fuain kensaror biyaramor zoriya mara zar en hoiyóre reportor mazé lok faiba. Onora dekó de report yíanor mazé sáf gorí hotá yíanoré hoiyé. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor, onora tó fuain asé de endilla beca beci manúic ókkol asé, onora buzi faribá. Onora dekó de uggwá zibá reportor mazé manúic asé bái, ibá bóle bái gáil óiye, ar ibá no zon fuain lóti endilla Israelor torfóttu hámla gorónor zoriya mara giyé, endilla baf injur óiye, fuain no zon lóti mara giyé, yátoba injur óiye, en gorí. No zon fuain bái, onora uggwá fua honó ekkán hádsa ónor zoriya mara zaile de bái, maa baf bihúñc ói zagói sáf gorí. Te onora bafo, no zon fuain zodi mara giyé de óile bái, injur óiye de óile bái, ain ibár dilot mazé keéngorí hon lage bái, bafo injur óiye fuain no zon mara giyé bái. Te bái, Gazar manúic ókkol, aijja Folostinor manúic ókkol de tolla bái basi asé de. Añára eçé Rohingyar bútore bout manúic endilla fuain suain mara zonor zoriya fool ói giyé de beci asé bái, beca beci fool ói giyé de asé. Endilla Gazar mazé beca beci asé bái. Honikka nai, góror fura hándanor mazé sirif ekzon basi asé. Ekzone te ki goríbo engori honik mikká zai matá maitté maitté fool ói giyé de endilla Gazar mazé beca beci manúic ókkol asé bái. Kintu bái, Arob dece, házge said ot ze musolman dec ókkol asé, tará saá tákonor zoriya iín Israelore sáñt der fán óiye bái, tará iín, noóile tará kessú nizam mari saá keéngorí tái faijje. Te bái, ekkán report óilde bái, endilla ziín e hálot ókkol soler, Gazar mazé hána fina ókkol goittó de, iín dekíyore zibá Australia asé, Australia sorkaror torfóttu hoiyé de, endilla ziín Israelor torfóttu hána fina ókkol goilto no der, endilla Gazar mazé. Te ziín bilkúl goilto no der, iínor zoriya añára Israelore tó beca beci hoódde asé fura duniya, kintu goilto no der. Yíanor zoriya Australiar torfóttu dhómki diye, Israel zodi goilto no der, Israelor uore sanction lagait fari, mane bolok lagait fari. Australia loi Israelor ziín códiri ókkol asé, iín bilkúl códiri no solibo, honó mane fuañijja giri no táibo, engori sanction lagait fari, engori Australiar torfóttu bái dhómki diye. Toi bái, házir ekkán sobse dhoóñr sintar hóbor bái. Aicó foijjonto zodi musolman ókkolottu, hás gorí musolman dec ókkolottu zodi aicó foijjonto gairot no aiyé de óile dhoóñr biyakkol de yían buzá giyé. Mane gairot sára begairot koum musolman hon de yían sáf gorí onora hoi faribá fura duniyar mazé. Onora só, Israelor torfóttu hámla gorónor zoriya mosjidot hámla goijjé. Onora só, bura uggwar fisóttu onora mosjid dekó, onora bura uggwar ziín dekór, summa de dekór onora, iín óilde Kuran Córif bái. Israelor torfóttu hámla, mosjidor mazé hámla gorónde, Kuran Córif ziín asé, íba fáçiyóre sóitto san óiye, onoráre aññí eçé abas loiyóre di. Toi bái, endilla gorí Israelor torfóttu ziín hámla ókkol goré, Islamor hélaf onora mosjid onora dekór de yían. Toi endilla gorí ziín mosjid ókkolor honó kanunor mazé nái, honíkkar mosjidor uore, ze Hindu mondir ókkol, mane ze honó zagat mane dórmo sizor uore hámla gorónor honó kanun nái, ílla gorédde óile war crime hísabe mana za. Te índilla zagar mazé Israel ottu gorédde óile war crime. Iín war crime, iín fottí ekkán action loi fare bái. Kintu Israel de Amerika gorónor zoriya action honó mikká ham noór. Buijjó né? Kintu Arob dec ókkol, musolman dec ókkol saito buli iínor abas bilkul ful tuli faitto bái. Aijja musolman dec ókkole, Arob dec ókkole tará sai táki faijje. Tará sai tákanor zoriya hás gorí kafer dec ókkol asé, ín kiyólla matibar? Tará ettu matito, musolman dec ókkole zodi matito, kafer dec ókkole hoito, dórmor jinisor uore target gorónor honó ki nái. Ílla honó target gorí no fare, lorair mazé gura fuain, maiya fuain, dórmor kitab, ílla dórmor jinis ókkolor, honó jinis ókkolor hámla gorí no fare. Engori fura duniyai yó matito bái, kafer dec óile yó ettu mata foitto kanun mutabek. Tobe onora funo. Bafo. Añí uggúa, mesalot uggúa musolmane uggúa musolman báiyoré maredde óile bái, yián kafer uggúa hoibo né, ítara maror kiyólla? En kiyólla hoibo? Kiyólla hoibo? Ítara to musolmane musolmanore maredde, tálla kafere kiyólla hoibo? Kafere musolmanore maitto buli na hoito. Duní zone miliyóre. To ya, índilla óiye wa, bái. Folostin manúic ókkolore Israel de Amerikaye marer, musolman dece no hoór kiyólla maredde. To kafer dece kiyólla hoibo? Folostin manúic ókkolore kiyólla marer, kafere kiyólla fusár goribo, musolman nizor cúddor báiye zodi fusár no gore dóile, e musolman inore kiyólla maredde engori fusár no gore dóile, musolman báiye no gore dóile, kafer uggúa buziba bái asé, íte kiyólla fusár goribo, musolmanore kiyólla maredde. Agottu ze musolman ókkol dec ókkol asé, tará to ekku fúañti, Israelor fúañti, zedún sodori ókkol asé, tará ín bekkún sáf gori dito, aijja bon gori dito bái, aijja Folostin ókkolor, Gazar manúic ókkolor e hálot ín bilkul no solto bái. Ín sáf gori dehá za. Ín bekkún ílla Folostin manúic ókkolore zulum goríbolla buli, índilla hámla goríbolla buli, e zin hátiyar ókkol buijjó né bái, bese de Turkiye buijjó né, onorare yar age report ma hoiyí, 7 din age zin ibá report banai ma hoiyí, yián to mazé to hoddin report banai no fari. Yar mazé dahíban Arob, ílla Turki 5 lombor mazé bái, fura duniyar mazé Israelor hátiyar besar mazé 2024-23 or mazé. To onora bafo sai. Ín ki hát, ín hámla hone gorédde, ín zulum hone gorédde Folostin manúic ókkolore? Ín sirif bekkún musolman Arob decor de, e Turki íne gorédde. Hátiyar besi besi tiya hamai na tará, baade Folostin manúic ókkolore hátiyar bekkún loi baade hámla gore. Israelor to hono tiyar homi nai bái. Israelor to hono tiyar homi nai. Tiya tiya bekkún Amerika de, Europe dec ókkole de tiya tiya Israelore. Te ín loi, ar musolman dec ókkole to kini kini hátiyar ókkole ki gore, kessú to hána kine, kessú to hátiyar kine. Turki to hátiyar beci ba, Turki to hátiyar kine na, Arob dec ókkole to hána fina kine, tel kine. Baade Folostin manúic ókkolore baade dóngco gore. Te e dec íne matibo na, tará to tiya far. Te tará to tiya lagedde na. Folostinor manúic uggúa musolman zeén óibo uggúa. Aijja tará yián no bafedde. Aijja e Folostin Gazar manúic zaga ín kobza goijjé óile, tarár maijjé óile, tarfor din añára fólla bordaror elakar mazé, tarfor din añára dóribo fólla Lebnan, Siriya ín dóngco gorí félai denor bái. Tarfor din Jordanor hámla goille ki gorí faribo? Kessú gorí no faribo, sáñt no dibo ezone ezone. Ijipot goille honikka ezone ezone sáñt no dibo. Saudi Arabot goille félai sáñt ezone ezone no dibo. Buijjó né bái? Índilla gorí ílla musolman dec ín dóngco ói fura duniya ínor mazé sáf gorí musolman óra ín dóngco ói zaibo de sar motto dekíba. Arob dec ókkol ín dóngco, onora Allaye basai raké dúrot fari, onora nizor sugé dekí faro. Dóngco, dóngco ciyara ín, Arob dec ókkol dóngco ín, onora sugé sai faro, Allaye toufik de tóile muhúntu. E hálot ín loi sáf gorí buzá zar bái. Tobe aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tobe onora ar video gán share gorí, subscribe gorí, channel ore hámaká support gorí zaiba. Te yián to hoddin video banai no fari, onora hoi faro, mousom hóraf onor zoriya, ílla zor bane, tuane, to etolla buli ki gorí no fari, hóbor banai no fari, sañs dite beci duk ar ílla sañs no tákile endilla net kengori faiba? Karon no táke dórile ílla wifi loi somosya ói zagói, endilla sañs gori, mobile ot sañs diya somosya ói zagói. Ze hono botta gori hóbor loi no fari, tuli no fari, ba sairó dhakot to album pack ói zagói, mousom hóraf óile, karon bon goille motto fottí ekkán jinis bondo ói zagói. Te yián zoriya bái, onora to buzi faro, Bangladecot bái zun asé, te etolla hóbor ókkol tula no zar. Te bái, ílla mani aijja hono yar age etto din hóbor tuli faijjí de, te mazé eddinot añí bec kom no gorí, bolke dine duwa tuli din la asé de bái, onora to hoi faro dine duwa do tuli, kintu eddinot de geraseri no gorí, beci daily tuli. Te bái, incállah mousom bála ódde, incállah sar mottún age Allah. Te bái, añí tulat tákiyum lattan mazé, incállah fottí din daily uggúa uggúa. Te bái, onora support gorí zaiba, incállah sar mottún zin la goijjí yar age, sar mottún zin la gorí zaiba buli añí aca gorí. Yar hóbor de dur bái.